añár fua bá ziyólot. 3-4 bosór óiye, te añár fua bá hálasi óile, zamai loi lof faile, añí uggúa Buhári Córif fora diyum en hoiyóre mainní. Toi ehón mana hénnan keén óibo? Ki adai gorí féla foribó? Íbaye mainné de endilla. Añár fua bá loiyóre, azar óiyoré, añár zamai loi dol óile añí uggúa Buhári Córif fora diyum en hoiyóre mainní. Toi aijjó zerfar hóbor no fare, kintu zamai aijjó baáre zam Malaysiari. Zerfar Malaysiat ziyólot, Allaye zodi añár fua bá hálasi óile, zamai loi zerfar dol óile, añí uggúa Buhári Córif fora diyum en hoór. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar húlasa óiye de, uggúa maiyafua Malaysia giyé, ére dóra háiye ziyólot. Ére maa bafe mainné de, añár fua zodi ziyólottu azar óiyore zamai loi zodi mulakat ó de óile añí uggúa Hótme Buhári fora diyum. Te báiye zanibálla saádde ze bafe zerfalla manác goijjé yían ki fura gorón ki wajib náki wajib no? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yíanor mazé awwalan nozor dui báke bák. نظر في طاعة الله، نظر في معصية الله. Nozor mani manác. Manác goré de maincé dui báke bák. Mazé mazé Allar etaat baade nozor goré, manác goré. Añí uggúa umra goijjúm, añí 10 Kuran Córif mosjidot diyum, tar baade añí sair rakát nomaz fori diyum forana mosjidot. Endilla, endilla. Honikiya zodi báiya to añí de asé, uggúa tiyubol diyum. Endilla bála hamor mazé manác gorón. Yían fura gorón nan wajib. Bolke Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde añí tin kisímor maincór loi kiyamotor din hósom boniyum. Ek kisím óilde ki, añálla honó ciz mainné ín fura no goré. No buzó, manác gorí baade fura no goré de manúc íballa añí kiyamotor din ki goijjum de? Hósom boniyum. Subhanallah. Te etolla boliyóre Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Bála maincór sifot óilde ki, nozor gorí ín fura gorón. Yían óilde ki, nekkar maincór, saleh maincór alamot. Tóile añí acá gorí tamam ulama bekkún ettefak, نظر في طاعة الله, Allar taator mazé zin manác nozor asé, ín fura gorón nan wajib. No goillé gunagar óibo kiyamotor din. Wadeh? Dusra nombor, نظر في معصية الله. Allar maasiyotor mazé honikka manác goijjé de óile, zendilla niki añár báiye sual goijjé, uggúa maincé nizor zerfua ziyarot goijjé, azar óile, añí de asé ki goijjúm, zamai loi zodi dehá de óile añár zerfua íba, añí uggúa Buhári Córif fora diyum, Hótme Buhári. Yían óilde ki نظر معصية الله, Allar maasiyotor mazé. Kiyólla Hótme Buhári ziba asé íba córiyotor mazé nái. Córiyotor mazé Hótme Buhári, Buhári Córif hótom goron yían nái. Te córiyot Kuran hádisor hélaf ekkán ciz mainné íba, íba tui yían fura gorí, fura no gorón nan wajib. Fura maasiyotor mazé honikka manác goijjé de óile fura no gorón nan ki re? Wajib. Toi íba keén goríbo? Tóile sóhi hádis córif mazé asé de ki, من نذر في طاعة الله فليطع، ومن نذر أن يعصيه الله فلا تطع. Te etolla boliyóre, يعني فلا تطع أو يعني ولا يعصه, en hoilé hoó. Hádis córif mazé, ebarotor mazé, ولا يعصه asé, فلا تطع asé. Te emotta hotá uán buzáiballa saidde, honikka zodi maasiyotor mazé, Allar naformanir mazé, córiyotor mazé nái de endilla ekkán cizor mazé zodi manác goijjé de óile, fura no gorón nan wajib. Sigaye amor no né? فلا تطع hoilé hoó, يعني ولا يعصه hoilé hoó. Toi mutaaddid rowayetor dara, mana maasiyotor mazé zodi hoó nozor goille fura no gorón nan wajib. Kintu ene ki añár báiye sual goijje, Hótme Buhári dibo buli, yián óilde ki, gaire córi hokkán cizor mazé nozor goijje de hotá yián buzá giyé. Yián fura no gorón nan wajib. Te keén goribo? Hóde endilla maasiyotor mazé nozor goille honikiya, hóde íbattún foila sáte ma Allar hañsé touba gora foribo. Allar hañsé istigfar gora foribo. Dusra nomboror mazé íbaye sónor kaffara dibo. Sónor kaffarar mutaalleqa Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم وكسوتهم وتحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام. E Kuran ayat ibár mazé wadeh, 10 miskinore alak alak hána dibo, otóba 1.5 kilo soil óile ói zaibo goi, 10 miskinore alak alak 1.5 kilo soil otóba atha, ze decór mazé ziyán hári. Yar baade zaiyóre no faille 10 miskinore hóor dibo. Yar baade zai uggwá gulam azad gorí dibo. Tin yián ikhtiyariya. Ín no faille tinna ruza rakíbo. Yián óilde ki sónor kaffara. Tóile kaffaratul yamin íba adai goríbo zodi maasiyotor mazé manás goijje de óile. Ei, yián íballa bóle kaffara. Awwalan touba. Uggwá sóhi hádis corifor mazé, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم: النذر نذران، فما كان لله فكفارته الوفاء، وما كان للشيطان فلا وفاء فيه، وعليه كفارة يمين. رواه ابن الجارود في المنتقى، 935 nombor sofhar mazé hádis, والبيهقي، 10 nombor jild, 72 nombor sofha, والحديث صححه الشيخ ألباني في السلسلة الصحيحة، 779 nombor hádis hísafe. Tóile hádis ibá sóhi, ibár mazé hono kisímor gobar nái. Tóile nozor diba ke bák, Allalla nozor, في طاعة الله zodi ódde óile fura gorón nan wajib, maasiyatolla óile fura no gorón nan wajib. Toi íbaye foila touba goríbo, honikiya zodi endilla maasiyotor mazé nozor goijje de óile, foila ek nombor touba, dusra nombor mazé kaffaratu yamin. Yáni sónor kaffara zendilla endilla. Tóile añí acá gorír añár boine bái otóba añár báiye añár zerfua ziyónottún elile, zamaille dehá óile, Buhári Córif fora dibo hoiyóre mainné de yián, córiyot hísafe manác no goré, etolla yián fura no gorán nan wajib, bolke onora istigfar foriba, tar baade de asé sónor kaffara diba. Há, albatta onora jehalatan zodi goijjó de óile, endilla Buhári Córif fora don yián jaiz né córiyotot, yián no zaniyóre zodi goijjó de óile, búlor sáñte, incállah tuáñr uore hono, yáni, giya diya no foribo, kaffara diya no foribo. Incállah one mazuror bútore cámil óiba. Kintu Allar hañsé touba goriba, endilla ham ar zibonor mazé no goriba. Ziba kaffaratul yamin dibolla hoiye, íba diya no foribo zodi one jehalatan goijjé de óile, no zaniyóre zodi goijjé de óile. Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor mazé formar, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. One zodi no zani goijjé de óile, incállah maf, sónor kaffara diya no foribo. Zodi zani goijjé de óile, onottu sónor kaffara diya foribo. Istigfaror baade. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.